Díomh chuirde tá fáilte isteach in na cistne lomraí sinniuh. Tá mar Ar Scoil. Tá na léitheanta gairí rudbeag níos ciúra, tá amsir gairí rudbeag níos fuaire. Mar sin, tá iris agam díomh atá rudbeag éagsúil é blas, agus tá corchaig a rudbeag éagsúil. Tá chun an tanar seo ar fad beagnach a dhéanamh san aion. Agus an cinál anraith tá ann ná Anraith carried spíosrathe. Mar sin tá Diarmuid. Níl tasta a chartar 500 gram carried nó 300 mór mar seo, inniu mór amháin, 3 vata silre, unga amháin garlóige, téaspún óg de chuimín melte, 2 téaspún óg de paprika melte, téaspún óg de síolta lasna curra melte, beganín piobar, beganín salne, agus 20 ml de ola olóige. Tá Diarmuid leis na carriedí. A agus tá si glán ní gá fiú an crackan a bhaigdóibh. Tá muid díreach chun iad a dhearr sús ina QB mar seo, 1.4 bhaigdóibh iad a chur le taobh. Agus gan áras má tú léile rudidir beag géir cosúla scíam i cinnte gníonn tú cabhar ar bhaile frosta. Mar sin. Agus isteach lo sa tráidir a rósta. An sin tá muid chun an rud céanna a dhéanamh leis an silre. Agus nis an inniúin. É dhearr ina ceithre chuid mar seo, chun an crackan a bhaint, chun an bár agus an bun a bhaint, mar sin. Sin gach ceathrú a bhaint as a chéile mar sin, just a bris a sús beagán. Agus nis tá chun na spéisirí a óismeach agus chuirsteach leis na glasraí. Mar sin, téaspún óg cuimín, 2 téaspún óg de paprika deataí, téaspún óg de síolta lasna curra melte, beagáin sálinne, agus beagáin piobar. Chun an ola olóig ar fad a ghartar isteach. Agus nis, tá chun an rudidir fad a bhascail chéile go maith. Agus isteach leis an aon ar feadh hartar leabhar lig ag 180 le gcuidirán nó hartar 190 mas go ná aon tagas. Héis leabhar lig ag dá álaigh an teachtar na glasraí leis si 10 cócaireacht, chuirfidh sé sin go mór leis an las. Tá chun iad a chuirsteach sa fota inis, bain dúsáide as rudéag mar seo. Sin an hartar lítar isce a chuirsteach sa bhíos seo leis na spéisirí agus na dtí testa blasta sin ar fad a thabhairt líon. Anois tá chun an rudidir fad chumas le chéile. Bhí cinnte gníonn tú cabhar ar dhuine fásta sola muine tú úsáid as an gcumas cóir láid. Agus sin é, Anraith áling carried spíosrathe. Fuirfa nar a haghaidh tú bhaile an scoil. Tásúla go dtá nóisiad a chuirde. Go dtíon chéad eile, slán go fóill!